Pomaže Bog, braći i sestre. Htjela bih da vam predstavim letnje haljine kolekcije Vera, a to su haljine srpskog platna u beloj i bež boji. Ovo je znači bela, ona je pogodna za nas trudnice najviše zato što je široka i prijatna, a u principu za sve žene i počinje od broja 36 do broja 44. Ove haljine su predivne, one su pamučne, 100% pamuk, ukrašene su ovim lepim vezom i imaju pojas, po tome se razlikuju od ostalih haljina naših. Također, znači u svaku haljinu dobijete ješak. Tako da pogledajte na našem sajtu Pravoslavne haljine Zora ili na našim profilima Instagram, Facebook i TikTok Pravoslavne haljine Zora. Svako dobro od gospodina žena. Pjesme sa svih strana planina, čujte me, ljubavi sam žedna, jer je pjesma jedna.